Régis Dessa Moreira, le libraire. Si seulement on sombrait, soupirait la jeune femme, ses cheveux courts au vent, appuyée à la rambarde du paquebot. Le jour se levait. Elle le regardait faire et elle regrettait d'avoir embarqué seule sur cette croisière. C'est encore pire que sur terre, pire que sur terre, pire que sur terre, se répétait-elle. Elle était vêtue d'un tailleur noir, comme à son habitude. Ses cheveux étaient teints en blond. Elle avait un visage rieur, rayonnant, un visage qui donnait envie de sourire, de rire. La noirceur de son tailleur ne pouvait pas grand-chose contre son visage, mais sans cette précaution, il est probable que la plupart des gens auraient ri ou souri en la croisant. Elle avait l'air fatiguée, lasse même, de son visage, de son tailleur, de ses cheveux courts et teints en blond, lasse de cette stupide croisière. Si lasse qu'elle ne trouvait pas la force nécessaire pour grimper sur la rambarde et se jeter à la mer, si fatiguée qu'elle en était à souhaiter que le bateau veuille bien l'y accompagner. Si seulement on sombrait, soupirait-elle. Au même moment du même jour, sur le pont supérieur du même paquebot, une autre jeune femme se tenait dos à la mer et fumait une cigarette. Pourvu qu'on coule, se disait-elle, elle. Elle était plus menue que la première, plus tendue aussi, aurait-on dit. Ses cheveux étaient plus longs, plus foncés, presque noirs. Elle portait un foulard blanc, un pantalon blanc et une chemise blanche. Ses pieds étaient nus. Elle regardait dans le vide, fixement cependant, comme si elle y voyait ou y étudiait quelque chose. Sans la mer, sans le paquebot, sans le vent qui agitait son foulard, elle aurait aussi bien pu se trouver sur le quai d'une gare, à ce détail près que le train n'arrivait pas, bien qu'il passait sans s'arrêter, ou qu'elle ne montait pas dedans. Elle restait là, les yeux rivés aux cheminées du paquebot. Partir en fumée, songea-t-elle, rejoindre les oiseaux. Elle écarta les bras, devenir moi-même un oiseau. Elle se rappela qu'elle était en mer. Mourir noyée, reprit-elle, retrouver les poissons. Elle baissa ses bras, être un poisson moi-même. Elle faillit se laisser distraire, comme à son habitude. Commençait à se demander quel oiseau, quel poisson elle serait, mais elle décida de rester concentrée pour une fois. Pourvu qu'on coule, se redit-elle. Toujours au même moment, le même jour toujours, à l'avant, tout au bout, à la proue du bateau, une troisième jeune femme assistait au même lever du jour et sans bien savoir à qui elle s'adressait, murmurait « Prends-moi ». Loin des vagues, loin de l'eau, loin du paquebot qui fendait la mer, elle avait déjà fait cette prière, cru en cette prière. Mais les jours avaient continué. Elle avait regardé les jours se moquer d'elle, la narguer. Elle les avait longuement regardés, et calmement, presque froidement, elle avait recommencé. Chaque matin, chaque début de journée, chaque jour qui apparaissait, elle répétait « Prends-moi ». Elle portait une robe jaune, jaune canari. Elle se pencha en avant, le visage au-dessus des vagues, imagina le paquebot s'enfonçant dans les eaux. Ses cheveux longs et bruns, d'un brun très clair, plus long que brun, passèrent par-dessus le bandeau jaune canari qui les retenait et plongèrent droit vers la mer. D'un coup, elle se redressa et les rejeta en arrière. « Pas comme ça, dit-elle tout haut. Tu rêves, ajouta-t-elle. Elle mit ses mains en porte-voix et toujours sans savoir à qui elle s'adressait, elle cria « Va te faire foutre !» Puis elle s'immobilisa et apprécia le vide que son cri avait laissé en elle.